السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البديع المتعال، المنزه عن الشركاء والأمثال، الذي نسبحه بالعشي والإبكار والآصال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد خير صحب وآل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم محسوب الأيام والليال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، سماحة العلماء, para alim, para kiyai, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong karna bâkto la ampon malem, sadhâjâ abdhina amolja'aghi. Sahabat-sahabat Ansor, Banser, lembaga dan badan otonom yang hadir pada kesempatan kali ini yang kami muliakan, para hadir, warga Nahdliyin rahimakumullah. Tuan rumah pada kesempatan kali ini, beliau Al-Mukarram Al-Ustadz Sakhari yang kami banggakan, kami muliakan. Pojhi sokkor, alhamdulillah wa syukrulillah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina sareng ajunan pada malam hari ini ditakdirkan oleh Allah untuk berkumpul di sebuah momentum yang sangat istimewa, èngghi ka'dinto acara 40 harian sekaligus Lailatul Ijtima' Ranting Ombhul. Moghâ-moghâ sadhâjâna ka'dinto kèngèng ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ mandhâr abdhina ajunan sè sanget kotor paghi' dikumpulkan kalabân para muassis Jam'iyatun Nahdlatul Ulama è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba, bahwa manusia itu akan dikumpulkan kalabân orèng-orèng sè ècintai, kalabân cinta dâ' ka Nahdlatul Ulama. Moghâ mandhâr abdhina ajunan èpakompol kalabân para ulama, muassis Jam'iyati Nahdlatil Ulama è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ panjhennengngan bâdâ è bingkèng, è ajunan abdhina sadhâjâ bâdâ Hadratus Syekh Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalan, bâdâ Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang, bâdâ Hadratus Syekh Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin Sukorejo, bâdâ Hadratus Syekh Kiai Haji Wahab Hasbullah, bâdâ Hadratus Syekh Kiai Haji Ridwan Abdullah, bâdâ Hadratus Syekh Kiai Haji Nawawi Sidogiri, bâdâ Hadratus Syekh Kiai Haji Bisri Sansuri, kaulâ panjhennengngan bâdâ è bingkèngan menuju sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Bahwa kaulâ panjhennengngan jhung budiyân manabi maso' sowarghâ abong-rombong, moghâ mandhâr abdhina ajunan bâdâ'â neng zumrati Jam'iyati Nahdlatil Ulama. Amin, Allahumma. Afdhalas shalah wassalam, moghâ salalu kaator dâ' ka ajunan Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbhi panutan kaulâ panjhennengngan, Nabbhi sè sanget indah akhlakka, Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Moghâ mandhâr abdhina ajunan kèngènga syafa'atta yaumal qiyamah. Amin, Allahumma. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, Abdhina èparèngè tugas sareng para kiyaè untuk menyampaikan beberapa patah kata sebagai awal dari pengukuhan pengurus ranting, èngghi ka'dinto èparèngè bâkto 5 mennit. Kalabân berrâ' atè, karena keterbatasan pengalaman bân kemampuan, abdhina tarèma, moghâ ka'dinto dhâddhi tandhâ bahwa abdhina memang ongghu-ongghu cinta dâ' ka Nahdlatul Ulama. Amin ya rabbal alamin. Tinggal berdiri saos, tako' èkatèma korang nyamporna'aghi. Para rabu sè samè molja. Kalabân singkat, è dâlem bâkto sè 5 mennit ka'dinto, abdhina èpangkon nyampayaghi anapa ma' kodhu bâdâ Nahdlatul Ulama, bân anapa kaulâ panjhennengngan ma' kodhu cinta dâ' Nahdlatul. Ka'dinto para rabu, saya coba menjawab kalabân nalar sè sederhana sesuai kalabân kemampuan abdhina sè sanget sakonè' ka'dinto. Para rabu sè samè molja, Raden Rahmat Sunan Ampel. Pernah dâpa' dâ' ka Sunan Ampel? Pernah dâpa' ta' èngghi? È ka'dimma para rabu? È Sorbhâjâ. Raden Rahmat Sunan Ampel ca'èpon, sumber dâri Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin, Sukorejo, amèmpè èhadiri Rasulullah bahwa ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto sudah tidak mampu diajarkan dan dilakukan di Mekah, di Arab, kemudian èpakon untuk èbhâkta dâ' ka tana sè nyamana Indonesia. Kemudian ajaran Islam ala thariqati Ahlis Sunnah wal Jamaah èbhâkta sareng Wali Songo dâ' ka Indonesia kalabân sistem dasar èngghi ka'dinto ta'limus sunnah bi ghairi tarkil adah. Ta'limus sunnah bi ghairi tarkil adah, ngajhâri sunnah-sunnah Rasulullah, tetapi tetap melestarikan adat istiadat, budaya yang sedang berlaku di bumi pertiwi Indonesia ka'dinto para rabu. Makana para rabu, menjadi ciri khas ajaran Wali Songo èngghi ka'dinto sesuai akulturasi kalabân budaya sè bâdâ. Èngghi ka'dinto manabi bâdâ orèng matè, bâdâ sèttong malem, duwâ' malem, sampè' pèttong. Salastarèn ka'dinto ollè 40 arè, kadhi mangkèn bâdâ acara 40 arè. Ollè 100 taon bâdâ acara 100, bânnè 100 taon, 100 arè. Ollè 1000 arè, pas èbâdâ'aghi acara 1000 arè. Ollè sataon, sataon kemudian berputar-putar, bâdâ'aghi acara nyamana acara taonan atabâ acara haulan, ka'dinto ajaran sè èbhâkta sareng Wali Songo. Kemudian mon bâdâ bulân Molod, bâdâ acara molotan sè èbâca fi hubbi Sayyidina Muhammad. È ka'dinto bâdâ para rabu. Bâdâ berkatta, bâdâ roko'an, bâdâ salabâddhâ. Saponapa kèyaè salabâddhâ? 50. Ta' patè rajâ. Èngghi. Bâdâ dhâng-dhângnga kadhâng èngghi. Bâdâ dhâng-dhângnga kèyaè nè'-kènè' dhâng-dhângnga jâ-rajâ. Sè maca fi hubbi ta' èkatèla'. Pon, kalabân singkat pamator, ghi ka'dinto ciri khas Wali Songo. Kemudian para rabu, taon sekitar 1980, berdatangan aliran-aliran sè dâtengnga dari Arab, èngghi ka'dinto aliran-aliran, ajaran-ajaran yang mengkafirkan, mensyirikkan ajaran sè èbhâkta sareng Wali Songo. Molotan èkoca' bid'ah, ajaran sè ta' sasowai kalabân ajaranna Kanjeng Nabi. Tahlilan èkoca' bid'ah, nyalasè èkoca' syirik, orèng sè nyalasè ka kobhurân è ka'dinto melakukan hal-hal sè bisa makafir, dhâbuna. Oca'an aliran baru, langkong-langkong aliran ka'dinto ènyaman aliran Wahabi. Ka'dinto para rabu membuat para ulama kapèkkèran. Akhèrra para ulama berkumpul neng dâlemma mantona Syaikhona Kholil bin Abdul Latif Bangkalan sè asmana Kè Tolha neng Jenggabuan Bangkalan. Untuk arapat abâdâ'aghi pertemuan kadhi ponapa membentengi ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tetapi para rabu, ka'dinto Para ulama belum mator dâ' Syaikhona Kholil, Syaikhona Kholil ampon ngaghâli. Sehingga Syaikhona Kholil manggil santrèna sè anyama Nasib, èpanggil Nasib, dâ'enna' Nasib. Ya, è dissa para ulama Madhurâ bân Jhâbâ apolong neng romana Tolha, ya, kabâlâ ayat sèttong ayat, èbâca sareng Syaikhona Kholil, "Bismillahirrahmanirrahim. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ballahu an yutimma nurahu walau karihal." Nasib arèya cokop. Nasib ka'dinto berangkat ka dâlemma Kè Tolha, sè ka'dinto bânnya' para ulama Madhurâ Jhâbâ, sekitar 66 ulama. Kemudian para rabu, èbâca sareng Nasib, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sapa bâ'ân?" "Nasib." "Sapa bâ'ân?" "Kon-pakonna Syaikhona Kholil." Kemudian rabu ngejjhit sadhâjâ para rabu, "Apa dhâbuna Syaikhona Kholil?" "Bhunten, coma èpakon maos sèttong ayat." "Dâ' remma ayatta?" "Bismillahirrahmanirrahim. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ballahu an yutimma nurahu walau karihal kafirun." Kafirun musyrikun. Èngghi nèka pon. Kemudian para rabu sè samè molja, kalabân ayat ka'dinto para puas sareng Syaikhona Kholil bin Abdul Latif Bangkalan. Singkat cerita para rabu, ka'dinto ampon 3 mennit kurang 2 mennit. Nah, alhamdulillah ollè lega. 3 mennit jâgâ-jâgâ kaulâ. Syaikhona Kholil makon sèttong santrèna sè anyama Bhindhârâ As'ad sè dâri Sokoraja. Èpanggil sekitar taon 1124. Èpanggil As'ad, dâ'enna' As'ad. Èngghi ka'dinto, Kèyaè. Kakè tao ka romana Hasyim Asy'ari? È dimma As'ad? Tebuireng, Jombang. Oh iyâ, ma' tao ongghu èngghi ngajhi. Oh iyâ, As'ad, iyâ aterraghi tongkat ka Hasyim Asy'ari. Èngghi ka'dinto, tegghu' tanang duwâ'. Ètegghu' tangan du kalajâ kanan bân kiri, ka'dinto ta' pernah èlik-bâlik sampè' dâpa' ka dâlemma Kè Hasyim Asy'ari. Nèka mon santrè lambâ' para rabu. Sakèng ta'dhimma, ta' pernah èobâ, sè kacèr lesso' èobâ ka sè kangan, bhunten, tettep duwâ' tanang. Sakèng ta'dhimma dâ' ka ghuru para rabu. Apa mon mangkèn, man? Èngghi negghu' kèya, mon kèyaèna negghu' vario, santrèna negghu' vario kèya mon èkon-pakon. Ghântèyan bi' kèyaèna. Èngghi napa bhunten? Berangkat kalabân èbhâktaè sèttong ayat, ya, tongket bâgi ka Hasyim Asy'ari. Bismillahirrahmanirrahim. Bâca sèttong ayat ka Hasyim Asy'ari, ka'dinto saka'dinto ayat bân laguna insyaallah saka'dinto ta' èobâ sareng Kè As'ad. Laguna bân titi'en bân komana. Ya, bâca è adâ'na Hasyim Asy'ari. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tilka biyaminika. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Qala hiya asaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khuzha wa la takhaf, sanu'iduha siratahal ula. Ya, bâca bâgi ka Hasyim Asy'ari. Èbhâkta para rabu dâri Bhângkalan ka dâlemma Kè Hasyim Asy'ari, Sokoraja èngghi. Èbâ-obâ tegghu' saka'dinto. Begitulah Banser dan Ansor. Jangan sampai salah tèngka dâ' ka para ulama. Inilah yang diajarkan para ulama kita. Begitu ta'zim dâ' ka ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Dâpa' ka dâlemma Kè Hasyim Asy'ari para rabu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sapa bâ'ân?" "As'ad." "As'ad dâri dimma?" "Dâri Madhurâ ka'dinto, Kèyaè." "Ano apa dâ'enna'?" Èkon-pakon Syaikhona Kholil. Ngejjhit polana sè kon-makon ka'dinto ghuruna para rabu. "Oh, iyâ, Cong, na' apa, Cong, apa, na' apa, na'?" Abdhina èpakon ngaterraghi tongket sareng Syaikhona Kholil bin Abdul Latif Bhângkalan. Ghi' ta' langsung ècampo, "Lu, lu, lu, bârâmma dâri carètana ma' èberri' tongket sèngko'?" Ghi' ka'dinto ta' onèng, abdhina coma èpakon nerraghi tongket bân sèttong ayat. Dâ' remma ayatta èbâca. Mateppa' bhâdhân, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tilka biyaminika ya Musa." Qala, "Hiya 'ashaya, atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami, wa liya fiha ma'ariba ukhra." Qala, "Alqiha ya Musa." Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala, "Khudzaha wa la takhaf, sanu'iduha siratahal ula." Langsung jâgâ Syaikhona Kè Hasyim Asy'ari pas adhâbu, "Dhâddhi engko', yâ, dhâddhi sè abâdâ'âghina Jam'iyatul Ulama." Dhâbuna Kè Hasyim Asy'ari. Kalabân singkat carèta, para rabu, essèna ayat ka'dinto tentang tongkeddhâ Nabbhi Mosa. Itu menandakan bahwa tongket ka'dinto tegghuna orèng seppo. Èngghi, bâdâ na'-kana' ngodâ neggu' tongket. Sobung, biyasana la tongket ka'dinto dhâddhinan orèng seppo. Tatapè biyasana tongket ka'dinto ta' èbuwâng bi' na' poto, èsabâ' èghâbây jimat. Èngghi ka'dinto Nahdlatul Ulama. Memang bentuk tongket dhâddhinan orèng seppo, tapè jhâ' li-ghuli. Ketika èli-ghuli, para rabu, wa hiya fa idza hiya hayyatun tas'a, berubah menjadi ular naga yang akan mencengkeram siapa pun yang mengganggu. Siapa datang akan binasa di bawah dhulimu. Siapa sè cem-macem ka NU, ancor èkèkè olar, para rabu. Seperti kesaktian bân karismana Nahdlatul Ulama. Tetapi bukan itu tok. Olar NU ka'dinto lambang sebagai olar sè ajâgâ, membentengi ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi wa liya fiha ma'aribu ukhra. Nahdlatul Ulama semakin media untuk mencerdaskan umat kalabân Lakspekdamnya, kalabân lembaga Bahtsul Masailnya, dan lembaga-lembaga lainnya. Juga Nahdlatul Ulama untuk mensejahterakan umat kalabân LKNU-nya, kalabân Lazisnu-nya, dan lain sebagainya. Wa liya fiha ma'aribu ukhra. Tetapi walaupun Nahdlatul Ulama seperti ular yang menakutkan, kaulâ panjhennengngan jhâ' tako' agabung kalabân Nahdlatul Ulama, sanu'iduha siratahal. Ta' osa tako' ka Nahdlatul Ulama, maso' agabung ka Nahdlatul Ulama. Arepan moghâ mandhâr kaulâ panjhennengngan ka'dinto èpapolonga kalabân para muassis Nahdlatul Ulama. Sè terakhir, kemudian Kè As'ad ka'dinto èpakon polè ka Hadratus Syekh Kè Hasyim Asy'ari, èparèngè tasbih. Ya, bâgi polè ka Hasyim Asy'ari tasbih sambil maca Kè Syaikhona Kholil sambil berdiri, paèpoter, para rabu. Sèttong riwayat Syaikhona Kholil ka'dinto addhep ka bârâ' lao', è kamma bârâ' lao', è ka'dissa'. Èangka'. È ka'dimma? Bârâ' lao', bârâ' dâjâ, para rabu, è ka'dissa'. Palèng lèngsè ka'dinto. Sambil meddhem Syaikhona Kholil, "Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar." Paèkalongngaghi ka lè'èrra Kè As'ad, èpakon bhâkta ka Kè Hasyim Asy'ari. "Assalamualaikum," singkat cerita, "Waalaikumsalam. Sapa bâ'na?" "Abdhina As'ad, santrèna Kè Hasyim." "Oh ya, maso', maso', maso'." "Apa?" Èkon-pakon polè sarè ka Kè Syaikhona Kholil. "Apa?" Ka'dinto tasbih. Pola bâdâ dhâbu-dhâbu sè laèn, èngghi saka'dinto dhâbuna, berdiri polè Kè As'ad, karna ghuruna sè adhâbu berdiri, para rabu. Ta' kor-sokor man bisa talambâ'. Berdiri ngadhep seperti ghuruna, para rabu. "Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar." Langsung sentak dalam waktu itu, Kè Hasyim berdiri, "Sapa sè la nyala ka NU, ancor! Sapa sè la nyala ka NU, ancor! Sapa sè la nyala ka NU, ancor!" Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana para rabu, sampè' mangkèn Nahdlatul Ulama tetap sakti dan karismatik di mana pun dan kalabân tantangan bân fitnah seperti apa pun. Para rabu sè samolja, sè terakhir, mèlana ka'dinto sampè' mangkèn barokahna Nahdlatul Ulama, ajaran-ajaran Wali Songo tetap dilestarikan. Bâdâ tahlilan pagghun, molodhân pagghun, molodhân ka'dinto sebagai ajaran ngajhârin masyarakat cinta dâ' ka Rasul, sekaligus cinta dâ' ka dzurriyyah Rasulullah. Mon bâdâ mangkèn para rabu golongan-golongan, kelompok-kelompok yang mengatasnamakan kelompok paling mencintai dzurriyyah Rasul dan menuduh NU sebagai kelompok yang anti habaib, katakan, "Wallahi, tidak ada di dunia ini yang lebih indah dan lebih cantik cara menghormati Rasulullah dan habaib melebihi ajaran akhlak-akhlak sè èajhârin bi' Nahdlatul Ulama. Sobung para rabu, teliti di mana pun. Habib Umar bin Hafid dari Yaman Hadramaut hadir ke Indonesia, teppa' ka bulân Molod. Ternyata berbondong-bondong masyarakat ribuan, bahkan ratusan ribu, akompol è dâlem rangka membaca shalawat. Takjub Habib Umar, "Masya Allah, saya keliling ke dunia, bun laon, bun dâjâ'ân dhunnya, sampè' bun laon bhumè, bun bârâ'ân bhumè, sampè' bun tèmon bhumè. Tidak ada masyarakat yang cara mencintai Rasulullah lebih indah, lebih takzim daripada masyarakat Indonesia. Indah, cantik cara menghormati Rasulullah, cara mencintai dzurriyyah Rasulullah, karena èajhârin sareng para muassis Jam'iyatun Nahdlatul Ulama. Maka kesimpulannya, jhâ' ajhârin Nahdliyin mencintai habaib, jhâ' ajhârin Nahdliyin mencintai Rasulullah, karena di dunia ini tidak ada yang lebih indah cara mencintai Rasulullah dan dzurriyyahnya melebihi warga Nahdliyin kaulâ panjhennengngan para rabu. Seandainya mangkèn para rabu akompol para ulama ka'dinto, bâdâ syuriyah, bâdâ tanfidiyah, tapè bâdâ dzurriyyah Rasul sè ghi' ta' mokallaf hadir asalaman, wallahi para kiai siap mencium tangannya dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena ka'dinto akhlak sè èajhâri para muassis Jam'iyatun Nahdlatul Ulama èkasangkol sampè' ka kaulâ panjhennengngan para rabu. Dhâddhi, ta' osa ragu-ragu kaulâ panjhennengngan maso' ka NU, mencintai NU, dan berkhidmah dâ' ka NU. Insyaallah barokana rajâ ka kaulâ bân na' poto èkasango sampè' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto eppas 5 mennit lèbât sakonè'. Mudah-mudahan manfaat barokah. Mon kalèro moghâ èsapora sareng Ghustè Allah, èsapora sareng para muassis Jam'iyatun Nahdlatul Ulama. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.